Лаҵарамза 14 рзы Аԥсны амилаҭтә банк амузеи еиҿыркаажьҭеи 5 шықәса ахыҵра азгәарҭоит. Амузеи аколлекциа даара ибеиоуп, араҟа ицәыргоуп аԥсуаа рҭоурыхи ркультуреи, егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи дареи реимадара аазырԥшуа ижәытәӡоу амонетақәеи абанкнотақәеи. Иара убасгьы амонетақәа рҭыжьразы амаруга. Хықәкыла амузеи 5 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азын еиҿкааз ацәыргақәҵахь инаган аԥсарқәа рескизқәа, иара убасгьы агәалашәаратә монетақәеи абанкнотақәеи. Урҭ авторс дрымоуп Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа. Амузеи акәша-мыкәша имҩаԥысо аусмҩаԥгатәқәа рацәоуп, иаҳҳәап, аколлекционерцәа рхеилак аброуп иахьыҟоу. Нас ари амузеи даара аԥышәа ду рымоуп аҭҵаарадырратә проектқәеи аиԥыларақәеи рымҩаԥгаразы. Иара усгьы иахьа, иаҳҳәап, ҳақалақь иаҭаауа асасцәа даара интерес рымоуп ари амузеи. Сгәы иаанагоит, амузеиқәа ҳара ҳақалақь аҿы ирацәаӡам, аха доусы хықәкык рымоуп. Убри аҟнытә ари амузеигьы ҳара ҳҭоурых азы иуднагало, иузаанартуа аинформациа даара ирацәоуп. Убри аҟнытә сгәы иаанагоит, иааиуа ашықәсқәа рзы еиҳагьы ирылшап ҳәа. Амузеи раԥхьаӡа акәны ашәқәа аартын лаҵарамза 14 2021 ашықәсазы, Аԥсны амилаҭтә банк ахантәаҩы Беслан Бараҭелиа иаԥшьгарала. Амузеи аиубилеи иадҳәаланы ицәыргақәҵан Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа, урҭ реиҳараҩык русумҭақәа шьаҭас иаиуит агәалашәаратә банкнотақәеи аԥсарқәеи рдизаин. 5 шықәса инҭагӡаны амузеи иаҭаахьеит 3000 инареиҳаны асасцәа, урҭ рҟынтә имаҷӡам Аԥсны анҭыҵтәи аԥсшьаҩцәагьы. Нахьхьынтә иаауа абра, абри еиԥш амузеи анырбалак, иҳамоуп аҳәынҭқарратә музеи, иҳамоуп амузеи, Дырмит Гәлиа изку даҽа музеиқәак, иҳамоуп Пицундақәа, Пицунда музеи ҳамоуп. Аха абри амузеи цәгьала иацхраауеит ҳара ҳҭоурых азыҳәан, ҳара ҳаԥшра азыҳәан. Иарбанзаалак аҳәынҭқарра ауаҩ еиԥш аԥшра амоуп, ахаҿсахьа амоуп. Ҳаргьы ҳаҿсахьа азыҳәан абри еиԥш амузеи цәгьала ихәарҭоуп. Амилаҭтә банк амузеи Аԥсны ҳаамҭазтәи аҭоурых азы аҵакы рацәоуп. Араҟа еизгоу аекспозициақәа иаадырԥшуеит ҳтәыла аҭоурых. Амузеи аусзуҩцәа иазгәарҭоит ҳаԥхьаҟа аекспозициа ҿыцқәа ишрыцло, амузеи аҭоурых аҿы адаҟьа ҿыцқәа шыҟало. Дамеи Акшба, Ирина Арышԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.